Iya makanya. Nih. Napas lagi. Kirain ngomong. Oke Google, stop. Oke Google, kenapa tiap bangun rumah harus ada pisang dan bendera merah putih di atasnya? Murah. Bahkan sampai episode terakhir kalau makan jangan nafas bangsat. Go.id dijelaskan bahwa sementara Pikachu disebutkan berarti jadilah Yahudi dan jangan makna Tuhan itu lemah. Bukan tersesat, ini batuk ente. Udah 2 bulan loh ente batuk. Gimana ente? Udah, aman. Aman apa ente kucuk? Iya ente aman, kita yang nggak aman. Batuknya aja batuk. Enggak buat nantangin. Beda cuman. Lu narik napas mulu, mending narik bajai ketahuan. Enggak, beda. Cuk ente. Mending ente kita closing aja daripada ketularan Covid ente. Jangan Ente Pak. batuk-batuk dari tadi. Ini belum ada solusi dari Habib. Jangan renang-renang dulu ya. Itu bola buat fitness nih. Oh, fitness. Oh, Kenapa iya. harus duduk di situ? Lihat di ini. Soalnya biar rileks. Biasanya kan buat orang tua kan pakai kursi malas. Duduk malas. Gantinya kursi males. Oke, seperti biasa tentunya Ya. Mandi di kolam renang. Sampai ketemu di pemuda tersesat selanjutnya. Nih, bawa makanan khas dari Jakarta. Nggak ada di luar. Enak, rasanya penuh kesederhanaan. Mewah dong Mas Dani. 20.000 loh. 20.000 sederhana dong. Hah? Kemauan 200.000. 13.000 sederhana udah dapat buat Lumayan enak. enak. Lumayan enak apa enak? Kalau lumayan kan masih ada keraguan-keraguan. Wah, orang Jakarta lagi nonton nih. Enak. Minum dulu lah. Minum. Ini namanya jadi apa ini? Ini kerak telur tete. Udah, duduk. Saya sayang banget sama kamu, Tin. Jadi untuk sahur pertama saya suapin kamu.